Мускавра ӗҫлесе пурӑннӑ пулсан та тӑван халӑхне нихӑҫан та манман. Космос ҫарӗсен ветеранӗ Александр Матвеев полковник пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Ӑна асӑнса Сӗнтӗрвӑрринче митинг тата спорт турнирӗ иртрӗ. Александр Матвеев кӑҫал 56 ҫул тултармаллаччӗ. Анчах та кӗтмен ҫӗртен шалкӑм ҫапнипе унӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Сӗнтӗрвӑрринче ҫуралса ӳснӗскер пурнӑҫне ҫар службипе ҫыхӑнтарнӑ. Мускаври Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсен Сыны Отечества пӗрлешӗве пуҫарса яракансенчен пӗри пулнӑ. Александр Васильевич 1977 ҫултанпа Краснознаменск хулинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ, космос аппарачӗсене тӗрӗслекен уйрӑмӑн ертӳҫи пулнӑ. Ун ячӗпе халӗ Сӗнтӗрвӑрринче Афганистанпа Чечен вӑрҫисенче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк умӗнче митинг иртрӗ. Кӑҫал унта Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем Анатолий Аксаковпа Олег Николаев та хутшӑнчӗҫ. Пирӗн пурнӑҫ малалла аталантӑр тесен пирӗн ҫамрӑксене ҫак патриотизм, хамӑр мӗнле калама, ҫӗршыва юратса пурӑнма енчен те эпир ҫитӗнтерес тесен пирӗн паллах ҫак пирӗн пурнӑҫра пирӗн паллӑ ентешсем пурнӑҫра мӗн туса хӑварнине аса илсе пурӑнмалла. Ҫак мероприятине вот эпир вӗт-ха ҫынсене халалласа ирттеретпӗр. Ҫав ҫынсем вот вот Чӑваш Республики валли, чӑваш халӑхлӑхӗ валли, чӑваш вот ывӑлӗсем пулса ҫӗршыва валли мӗнле усӑ кӳнине каласа парса ҫамрӑксене ҫитӗнтерни, паллах, пирӗн малашлӑха аталантарма пулӑшать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен яланах ҫакӑн пек паллӑ мероприятисене пире чӗнсессӗн тӗрлӗ енлӗ хутшӑнма хатӗр. Митинга Александр Матвеевӑн мӑшӑрӗ Светлана тата Дмитрий ывӑлӗ хутшӑнчӗҫ. Салтакӑн пӗрле ӗҫленӗ тус-юлташӗсемпе пӗлӗшӗсем полковник пирки чылай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Александр Васильевич ҫамрӑксенче патриотизм туйӑмне чӗртес тӗлӗшпе яланах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленине палӑртрӗҫ. Ҫар ҫынни Краснознаменск хулин депутачӗ пулнӑ май кулленхи пурнӑҫра та хӑй ҫине пысӑк яваплӑх илме хӑраманнине паттӑрлӑхпа танлаштарчӗҫ. Александр Васильевич Матвеев вӑл яланах пирӗн асра. Пирӗн батырсене манма юрамасть. Ҫывӑхри стадионта Матвеев полковник ячӗпе регионсем хушшинчи мини-футбол турнирӗ иртрӗ. Спорт уявне те ҫар ветеранӗн юлташӗсем, пӗрле вӗреннӗ тантӑшӗсем тӗрлӗ хуларан йышлӑн пухӑнчӗҫ. Саша вӑл хӑйӗн сӑмахне тытакан ҫынччӗ. Питӗ ырӑ ҫын пулнӑ. Ун ҫине яланах шанма пулнӑ. Ҫак мероприятине эпир килмесӗр пултараймастпӑр. Хисеплӗ ентеше сума суса Сӗнтӗрвӑррисем ҫакӑн пек тӗлпулӑва тӑтӑшах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.